belle performance. Mes rêves sont sans issue et sans château fort. J'aime les femmes, et alors? La petite blanche, elle me plaît, je la veux, et je la rencontre. Et il la rencontre le dimanche à l'église, à Saint-Germain-des-Prés, près de l'hôtel Cossé, où elle semble habiter. C'est tous les oiseaux blancs qu'il prend avec lui. C'est un assassinat. C'est une infamie. Je rêve qu'il m'emmène. J'ai un château fort. Mon père est là et il me tient la main. Ah, sais-tu qui nous sommes? La France, un peuple entier, 15 millions d'hommes. Richesse, honneur, plaisir, pouvoir sans frein ni loi. Tout est pour moi, tout est à moi, je suis le roi. Ceci. Le Triboulet, quand il sort tous les soirs, méconnaissable en tout, de vêtements et d'air, pour rejoindre une belle, il y a de l'amour dans l'air. Des événements vont arriver et je n'y participerai pas. Je suis dans une douleur perpétuelle, la nuit de l'âme. La pièce est immorale. Croyez-vous? Est-ce par le fond? Voici le fond. Triboulet est difforme, Triboulet est malade, Triboulet est bouffon de cour, triple misère qui le rend méchant. Triboulet est le roi parce qu'il est le roi, les seigneurs parce qu'ils sont les seigneurs, les hommes parce qu'ils n'ont pas tous une bosse sur le dos. Triboulet déprave le roi, il le corrompt. Voici la sagesse, ma chère. Aimons, jouissons et faisons bonne chère. Le roi dans les mains de Triboulet n'est qu'un pantin tout-puissant. Que savez-vous ce soir? Rien, que la fête est belle et que le roi s'amuse. Le roi s'amuse. Ah tiens, c'est une... Et c'est bien malheureux, car un roi qui s'amuse est un roi dangereux. Ce pauvre gros cossé me met la mort dans l'âme. Il paraît que le roi sert de plaie sa femme. Hé, voilà ce cher duc. Mes amis du nouveau, une chose a brouillé le plus sage cerveau, une chose admirable, une chose risible, une chose amoureuse, une chose impossible. Quoi donc? Quoi donc? Venez ça, maître Clément Marot. Que me veut mon seigneur? Vous êtes un grand sot. Je ne me croyais grand en aucune manière. J'ai lu dans votre écrit du siège de tes chers ces vers sur Triboulet. Fou de tête écornée, aussi sage à 30 ans que le jour qu'il est né. Vous êtes un grand sot. Que Cupido me donne si je vous comprends. Soit. Monsieur de Silane, monsieur de Bardaillan, devinez s'il vous plaît. Une chose inouïe arrive à Triboulet. Il est devenu droit. Un duel avec Gargantua. On l'a fait connétable. Non, c'est plus drôle, il a... Devinez ce qu'il a, c'est incroyable. Sa poche pleine de cul. Je vous le donne en 10. Triboulet le bouffon, Triboulet le difforme. Cherchez bien ce qu'il a, quelque chose d'énorme. Sa bosse! Je vous le donne en 100. Il a une maîtresse. Le bon comte! Ma chère, ma cité, mon pays, ma famille, mon épouse, ma mère, et ma sœur, et ma fille, mon bonheur, ma richesse, et mon culte, et ma loi, mon univers. C'est toi! Messieurs, j'en jure sur mon âme et je vous ferai voir la force de la dame. Triboulet, ce vil bouffon dans sa fierté profonde. Regardez-le parler avec le roi. La vengeance d'un fou fait osciller le monde. Des savants à la cour. Monstruosité. Fais entendre raison à ma sœur de Navarre.
Elle veut m'entourer de savants entre nous. Convenez de ceci, que j'ai bu moins que vous. Donc, sire, je suis sur vous pour bien juger les choses dans tous leurs résultats et dans toutes leurs causes. Un avantage immense, même deux, je crois, c'est de n'être pas gris et de n'être pas roi. Plutôt que des savants. Ayez la peste, la fièvre, etc. La vie est un peu leste. Ma sœur veut m'entourer de savants. C'est bien mal de la part d'une sœur. Il n'est pas d'animal, pas de corbeau coulu, pas de loup, pas de chouette, pas d'oiseau, pas de bœuf, pas même de poète, pas de mahométan, pas de théologien, pas d'échevin flamand, pas d'ours et pas de chien. Plus laid, plus chevelu, plus repoussant de forme, plus carapassonné d'absurdité énorme, plus sale, plus hérissé, plus gonflé de vent que cet âne batté qu'on appelle un savant. Manquez-vous de plaisir, de pouvoir, de conquête, de femmes en fleurs, de parfumer vos fêtes. Eh bien, pas de savants, mais 5 ou 6 poètes. Sûr, j'aurais plus peur, étant donné ce que vous êtes, d'un poète toujours de reine barbouillée. Belzébuth n'a peur d'un goupillon mouillé. 5 ou 6. 5 ou 6. C'est une ménagerie. C'est une académie. C'est une écurie. N'avons-nous pas assez de marauds que voici sans nous empoisonner de poètes ainsi? Tiens, voilà des muguets qui se raillent de toi. Non, c'est d'un autre fou. Bah qui donc? Du roi. Oui, je les vois d'ici, tous les trois. Montchenu, Brion, Montmorency. Juste. C'est courtisan. Enchanté, Catherine. Ce serait justice. Leur rendre quelque chose. Et quoi? Faites-les pendre. Faites pendre monsieur de Saint-Vallier. Et serrez de près la femme de Cossé. Un jour, au milieu d'une fête, au moment même où Triboulet pousse le roi à enlever la femme de monsieur de Cossé, monsieur de Saint-Vallier pénètre jusqu'au roi et lui reproche hautement le déshonneur de sa fille. Une insulte de plus! Vous aussi, écoutez-moi, comme vous le devez, puisque vous êtes le roi. Vous m'avez fait mener ici jusqu'en grève. Là, vous m'avez fait grâce, ainsi que dans un rêve. Et je vous ai béni, ne sachant en effet ce qu'un roi cache au fond d'une grâce qu'il fait. Or, vous aviez caché ma honte dans la mienne. Oui, sire, sans respect pour une race ancienne, pour le sang de Poitiers, noble depuis 1000 ans. Tandis que, revenant de la grève à Palan, je priais dans mon cœur le Dieu de la victoire, qu'il vous donnât les jours de vie en jours de gloire. Vous, François de Valois, le soir du même jour, sans crainte, sans pitié, sans pudeur, sans amour, dans votre lit, tombeau de la vertu des femmes, vous avez froidement sauvé des infâmes, ternis, flétris, souillés, déshonorés, brisés, diable de Poitiers, comtesse de Brézé, et lui, ce roi sacré chevalier par Bayard, jeune homme auquel il faut des plaisirs de vieillard. Pour quelques jours de plus, ton Dieu seul c'est le compte. Ton père sous ses pieds te marchant des ta honte. Et cet affreux tréteau, chose horrible à penser, qu'un matin le bourreau vint en grève et blessé, avant la fin du jour devait être, ô misère, ou le lit de la fille, ou l'échafaud du père. Sire, au lieu d'abuser ma fille bien plus tôt, que n'êtes-vous venu vous-même à mon cachot? J'aurais crié. Faites-moi mourir, grâce! Oh, grâce pour ma fille et grâce pour ma race! Faites-moi mourir la tombe et non l'affront! Pas de tête plutôt qu'une souillure au front! J'aurais dit cela, sire, et le soir à l'église, dans mon cercueil sanglant baisant ma barbe grise, ma Diane au cœur pur, ma fille au front sacré, honorée et priée pour son père honoré. Sire, je ne viens pas redemander ma fille. Quand on n'a plus d'honneur, on n'a plus de famille. Gardez-la. Seulement, je me suis mise en tête de venir vous troubler un
regardez. Peut-être à votre femme un fa fait les 12 yeux et vous êtes jaloux. Que voulez-vous en somme? Pour quelques paragantes, on vous tuera votre homme. Ah, c'est fort bien. Et combien prenez-vous pour tuer un galant? C'est selon le galant qu'on tue et le talent qu'on a. À moins que dirais-je, moi, qu'on ait tué mon Dieu, qu'on ait tué le roi. Le roi, laissez-moi, sire. Sais-tu que je suis la fille de Triboulet? Oh, sais-tu qui nous sommes? La France, un peuple entier, 15 millions d'hommes. Richesse, honneur, plaisir, pouvoir sans frein ni loi. Tout est pour moi, tout est à moi, je suis le roi. Eh bien, du souverain, tu seras souveraine. Blanche, je suis le roi, toi, tu seras la reine. Ce vieillard me dit, pendant qu'il me parlait, pendant qu'il me criait « Ah, sois maudit !» il fallait je raillais sa douleur. Ah oui, j'étais infâme. Je riais, mais j'avais l'épouvante dans l'âme. Maudit! À la nature et les hommes ont fait bien méchants, bien cruels et bien lâches, en effet. Au rage être bouffon, au rage être difforme. Toujours cette pensée, et qu'on veille ou qu'on dorme, quand du monde en rêvant vous avez fait le tour. Retombez sur ceci, je suis bouffon de cour. Ne vouloir, ne pouvoir, ne devoir et ne faire que rire. Quel excès d'opprobre et de misère. Oh Dieu, triste et l'humeur mauvaise, pris dans un corps mal fait où je suis mal à l'aise. Tout rempli de dégoût de ma difformité, jaloux de toute force et de toute beauté, entouré de splendeurs qui me rendent plus sombre, parfois farouche et seule, si je cherche un peu l'ombre, si je veux recueillir et calmer un moment mon âme qui sanglote et pleure amèrement. Mon maître tout à coup survient, mon joyeux maître, qui tout-puissant, aimé des femmes content d'être. À force de bonheur, oubliant le tombeau, grand, jeune et bien portant, et roi de France et beau, me pousse avec le pied dans l'ombre où je soupire, et me dit en bâillant, bouffon, fais-moi donc rire. Je l'ai tué! Je l'ai tué! François